Ja see oli 3 meetrit, jah? Kaheksa meetrit. Nii, võta see palun oda. Nii. Ja järgmine palun. Nii, aga nüüd sa saad ise miskama minna. Mine aga. Jälle, super hästi. Väga ilus, 8,5. Ja viimane vise. Kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kümme, üksteist, kaksteist, kolmteist, neliteist, aga uuesti mitte? Neliteist on väga hea tulemus. Läks üks, kaks, kolm. Kolm, neli, viis, kuus, üks, kaks,